بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. روي عن الشعبي عن الخليل بن أيوب. Гьав ШагӀабиясдасан бицана, Халил ибну Айюбидасан. Гьес абунила: أن رجلا كان في بني إسرائيل يقال له خليع بني إسرائيل. Цинги Бану Исраилазулъ вукӀанила цо чи, жинда Бану Исраилазул квешав чийин абулев. لكثرة فساده, гъос гьабулел пасалъи, квешал гӀамалал гӀемерлъиялъ, Бану Исраилазул квешав чийин абун жинда цӀар чӀварав цо чи вукӀанила Бану Исраилазулъ. مر برجل آخر من بني إسرائيل يقال له عابد بني إسرائيل. Гьанже гьагъав халигӀу Бани Исраил, Бану Исраилазул квешав чи, цо къоялъ инагун, гьасда ватанила цойги Бану Исраилазул чиха, гъосда абулебха гӀабиду Бани Исраил, Бану Исраилазул гӀабид. Лагълъиялда, гӀибадаталда, диналда тӀадчӀарав чийин абун машгьурав чиха. Гьав лъикӀав чи вукӀиналъ. وعلى رأس العابد غمامة تظله. Гьанже гьав Аллагьасе гӀибадат, дин гьабиялъул кутакалъ, гьагъав Бану Исраилазул гӀибадат гьавулев чиясул тӀад киса-киб буго рагӀад букӀунаанила бакъудаса гъуцӀцӀунуле. ГъадигӀан кутакалда гӀибадат гьабулев чиха Аллагьас жиндие караматалъе, гьунаралъе накӀкӀуца цинги рагӀад тӀаде гьабулев. فقال الخليع في نفسه, гьанже Бану Исраилазул квешав чи гьав, фасадав чийин абулев гьас, да ракӀалде кколеб буго цо къоялъ: أنا خليع بني إسرائيل وهذا عابد بني إسرائيل. Дун Бану Исраилазул квешав чи вугин, гьале гьадав чи Бану Исраилазда гъорлъ лъикӀав чи вугин. فلو جلست إليه لعل الله عز وجل أن يرحمني به. Дун жакъа гьадасда аскӀове ина гӀодов чӀезе, цо досдаса баракат бахине бегьулел жинде. Дов сабаблъун Аллагь жинда гурхӀилародай, гьадинаб квешав чи дун вугеб мехалъ, абун ракӀалдеги ккун гьагъа пикриялда. فجلس إليه, гьагъадинан гӀодов чӀанила гьадав Бану Исраилазул лъикӀав чиясда аскӀов гьав, гьав квешав чи. فقال العابد في نفسه, цинги гьанже дов гӀибадат гьабулев дов Бану Исраилазул лъикӀав чиясда досда ракӀалде кколеб буго: أنا عابد بني إسرائيل وهذا خليع بني إسرائيل يجلس إلي. فأنف منه وقال: قم عني. Гьанже гьав щив чин абун гьанже дида аскӀов вачӀине гӀодов чӀезе, дун Бану Исраилазул гӀибадаталда, диналда чӀарав лъикӀав чи вуго. Гьав чи гьадин пасалъиялда, квешлъиялда вугев, гӀадамазда машгьурав квешав чи вуго. Лъа дида аскӀоса нахъе, вахъа гьаниса. Мун гӀадинав чи дида аскӀов гӀодов чӀоларил абураб магӀнаялда нахъе къотӀанила гъов. فأوحى الله عز وجل إلى نبي ذلك الزمان, доб заманаялъул Бану Исраилазул рукӀиндал гӀемерисел аварагзаби, доб заманалъул аварагасе Аллагьас вахӀю рещтӀун буго гьанже: مرهما فليستأنفا العمل. Цинги Дуца гьев кӀиясдаго абе, жодоца гьабураблъун бугеб гӀамал цӀи гьабейин. Кинабниги гьабурабщинаб жо аннулировать гьабулеб буго жинца, цӀи гьабейин гӀамал. فقد غفرت للخليع وأحبطت عمل العابد. Дов Бану Исраилазул квешав чиясул жинца мунагьал чуранин цадахъ, цӀидахъан гӀамал гьабизе байбихьила, лъикӀаб гӀамал. Дов лъикӀав чиясул жинца гьабурабщинаб гӀамал бухӀанин, эсги с чистого листа гури, цӀидахъин байбихьила эсги гӀамал гьабизе. КӀиясго гӀамал цӀи гьабейила. وفي حديث آخر, цоги риваяталда буго: فتحولت الغمامة على رأس الخليع, гьагъадин гъос абидал, дов гӀибадат гьабулев чиясде рагӀад гьабун хьвадулеб букӀараб доб накӀкӀечӀи, доб бачӀине бачӀун ав Бану Исраилазул квешав чиясда тӀад чӀанила гъов. Досдасан аскӀехун сверанила. فقال الحارث المحاسبي, ХӀарисул МухӀасиби абун кӀудияв машгьурав вали гӀалим вуго, гьас абулеб буго: وإنما أراد الله عز وجل من عباده قلوبهم لتكون جوارحهم تبعا لقلوبهم. Щайила Аллагьас гьагъаб жо гьабураб? Аб накӀкӀ асде бачӀинги, дов квешав чиясул мунагьал чуриги, гьасул абурабщинаб гӀамал гӀадада хвезаби бухӀиги щайила гьабураб? Щайгурелъул, Аллагьасе нилъедасан къваригӀараб жо нилъер ракӀал ругила, чурхдул гурила, сурат гурила бихьулеб, загьир гурила, батӀин бугила. لتكون جوارحهم تبعا لقلوبهم, гъозул гъол лугби, нилъер лугби къорогӀун буго Аллагьасе рукӀине ракӀазда нахърилълъун. РакӀалги рацӀцӀадал, ракӀал рацӀцӀадал ракӀазда нахърилълъун лугбиги хӀалтӀулел рекъон, гьедин букӀине къорогӀун бугила Аллагьасе. ТӀасан лъикӀаб лаззаталда гӀибадатги гьабун, жанисан гьав гӀодовегӀан вихьун, дов гӀодовегӀан вихьун, живго тӀадегӀан вихьун, гьагъадин вукӀин къорогӀун гьечӀила Аллагьас. Дов чиясда гӀадин. فإذا تكبر العابد أو العالم وأنف وتواضع الجاهل أو العاصي. Гьанже гӀелму бугев чи яги гӀибадат-диналда тӀад чӀарав чи чӀухӀараб мехалъ, ва жиндир гӀадинаб гӀелмуги гӀибадатги гьечӀесда тӀад, وتواضع الجاهل أو العاصي, яги гъов жагьил чи, яги гъов мунагьал гьарурав чи хӀелараб мехалъ, وذل, живги жиндаго гӀодовегӀан вихьараб мехалъ, هيبة لله عز وجل, Аллагьасдаса хӀинкъун, فهو أطوع لله عز وجل من العابد أو العالم بقلبه. Дов гӀасилъи гьарулев вукӀаниги, жагьилав вукӀаниги гьадав чи Аллагьасе цӀикӀкӀун мутӀигӀав ккола ракӀалдалъун, рекӀелъан Аллагьасе цӀикӀкӀун мутӀигӀав ккола. Щай дов цӀикӀкӀун мутӀигӀав кколев рекӀелъан? Щайгурого, معصية أورثت ذلا وافتقارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. Доб Ибну ГӀатаиллагь абулев кӀудияв валияс абураб рагӀи, жинда хадуб рекӀел бухӀи, тавбуги унго-унгояб бугеб, живго гӀодовегӀанги вихьулеб, Аллагьасде хӀажалъиги жиндир цӀикӀкӀун лъугьунеб гӀасилъи, мунагь лъикӀаб букӀуна, цинги жинда хадуб чӀухӀиги бачӀунеб, живго гъоб гӀамал гьабичӀев чиясда тӀад живго лъикӀги вихьулеб ва жинца гӀадинаб гӀамал гьабичӀев чиги гӀодовегӀанлъун вихьулеб, тӀагӀат гӀибадаталдаса. Щайгурелъул, الذل والافتقار من صفات العبودية. Гьадаб гӀодовегӀанлъи, хӀажалъи, чӀухӀи гьечӀолъи, хӀели, гьеб жо лагълъиялъул сипатал руго гьел. Гьел руго Аллагьасе лагълъун вукӀиналъул лагъасул сипатал руго гьел. Амма доб чӀухӀи, тӀадегӀанлъи, кӀодолъун вихьи, гьеб жо буго сифату рубубия, Аллагьлъиялъул сипатал руго гьел. Аллагьасул сипатал руго. مناقضان لها, долдехун противоположный, Аллагьасе ругел сипатал руго дол. ولا خير في طاعة إذا لزم عنها شيء مما يناقض صفات العبودية. Гьагъаб Аллагьасул лагълъун вукӀиналъул, лагълъиялъул сипатал хвезарулел жал жанир ругеб мехалъ, Аллагьасе гьабураб тӀагӀат-гӀибадаталъул лъикӀлъи букӀунаро. Лагълъиялъул сипат чӀухӀи гьечӀолъиги, хӀелиги, жуго гӀодовегӀан вихьиги, Аллагьасе хӀажалъиги, гьагъал жал хвезарулел жал дуда жанир рачӀараб мехалъ, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабиялдалъун, чӀухӀулевги вуго мун, гъо, дуцагӀан гӀамал гьабичӀев чиясда тӀад, гъоги хӀакъирлъун вихьулев вуго, гъоги рикӀкӀунев гьечӀо, мунгоги лъикӀ вихьулев вуго, дурго лъиданиги хӀажалъиги бихьулей гьечӀо. Гьединаб тӀагӀат-гӀибадаталда жаниб лъикӀлъи букӀунаро. Щай? لأنها تحبطها, гъолъ хвезабула, бухӀула. Гьал Аллагьлъиялъул сипатаз лагъасда жанир рачӀараб мехалъ, лагъасул лагълъи бухӀула гъолъ, хвезабула гъолъ. Абул ГӀаббасил Мурси абулеб кӀудияв вали, шайх, гьав вукӀана кутакалда Аллагьасул лагъзадериде хьул цӀикӀкӀарав, ай, гъозда Аллагь гурхӀелила аму хьул цӀикӀкӀарав абулеб магӀнаха. وكان يكرم الناس على قدر رتبتهم عند الله. Аллагьасда аскӀо щивав чиясул даража-макъам кигӀан бугебали балагьун, гьагъалда рекъон гьарулаан гъос гӀадамал кӀодо. Нилъеца абулеб, чи ватӀа вахъулевха асха. Аллагь аскӀо тӀадегӀан чи тӀадегӀан гьавулев ас, Аллагьас аскӀо гӀодовегӀан чи гӀодовегӀан гьавулев ас. Ай, гъоси гьаси гӀадин аси гьабуларебха. Гъозул даражаялда рекъон гьабулаан гъозие хӀурмат-адаб. БатӀаго Аллагьасги гъодин абуларищ? Абулелъулха, инжит гьавин гуреб, чиясул адаб, цинги устарасул адаб гӀадин адаб гьабуларгури простой чиясул, валиясул гӀадин адаб гьабуларгури гӀибадат гьабулев чиясул, гӀалимчиясул гӀадин адаб букӀунаргури жагьил чиясул, хатия гъосда тӀад чӀухӀизе ихтияр гьечӀонанигиха. Ну, гъодин гӀадат букӀана гъосул. حتى أنه ربما دخل عليه مطيع فلا يعبأ به. Чанги букӀунаан случай, Аллагьасе мутӀигӀав чи гъосда тӀаде вачӀараб мехалъ, гъос расги внимание гьабуларо гъосул. Гьадин вачӀанищ, вачӀинчӀищ, вугищ, гьечӀищин внимание кьечӀого, кӀвар гьабичӀого толев асха. وربما دخل عليه عاص, чанги Аллагьасе гӀасилъи, мунагьаби гьарулев чи тӀаде вачӀараб мехалъ, فأكرمه, тӀадеги вахъун, гъоркьа бакӀги лъун, кӀодоги гьавун, внимание кьолев ас гъосдеха. Щайгъуб, لأن ذلك الطائع أتى وهو متكبر بعمله ناظر لفعله. Асда лъан, асда бичӀчӀун, асда бихьун, дов Аллагьасе мутӀигӀав чи гьечӀи, какги балев, кӀалги кколев, гӀибадат-диналдаги чӀарав, гьадав чиясда жаниб жиндирго гӀамалалдалъун дов чӀухӀун вугев куц, жиндирго пиша-гӀамал досда лъикӀ бихьун бугеб куц. Эмехалъ дов чиясул Аллагьасда аскӀоб букӀунареб къимат лъанха. وذلك العاصي, дов гӀасияв чи, мунагьал гьарулев чи, دخل عليه, асда тӀаде лъугьараб мехалъ, بكثرة معاصيه وذلة مخالفته, асда бихьун, досул жиндирго мунагьазул гӀемерлъиги досда бихьулеб букӀин, живго гӀодовегӀанги бихьулеб букӀин, цинги гьагъаб жо бихьун гьав кӀодо гьавулев вукӀана гъос. إن رجلا من بني إسرائيل, жакъа вагӀза цадахъ Бану Исраилазда тӀасан буго. Бану Исраилазул цо чи, أتى عابدا من بني إسرائيل. Цо Бану Исраилазул кутакалда гӀибадат диналда чӀарав чиясухъеги вилълъун, гъозул гъоб церковищ гъобали гъоба жани, فوطئ على رقبته وهو ساجد, суждаялда вугев гьав Бану Исраилазул гӀибадат гьабулев чиясул, цинги суждаялда вугев чиясул горбода тӀад хӀетӀе лъунила гьадинан. Суждаялда вугев чиясда тӀадха. ХӀетӀе чӀанила горбода тӀад. فقال له العابد, цинги гъва какилъ гьечӀого вукӀун ватила гъов, цинги гъозул гӀибадат кинаб букӀунеб букӀарабали, гъов гӀибадат гьабулев чияс ахӀанила асда: ارفع, дир габуралдаса хӀетӀе нахъе босе, فوالله لا يغفر الله لك, цинги Аллагьас дур мунагьал чуруларо. Это тебе Аллах не простит, гурищ нилъеца абулеб? Гьедин абунила гъос. А дуца дие гьабулеб бугеб жо, Аллагьас дур тӀаса лъугьун толаро. Нахъе босе хӀетӀе. فأوحى الله عز وجل, гьанже Аллагьас вахӀю рещтӀанила: أيها المتألي علي، بل أنت لا يغفر الله لك. Ле, Аллагьас дур мунагьал чуруларин абун, дир цӀаралда гьедулев чи, рагӀаби кьолев чи, Аллагьас дурин чуруларел гъол мунагьал, эсул чурулин. Абунила Аллагьас. Дов чиясде илгьам гьабуни, вахӀю рещтӀанила досдеха. قال الحارث المحاسبيас абулеб буго: لأنه إنما تألى على الله عز وجل أن لا يغفر الله له. Щай гъос Аллагьас дур мунагьал чуруларин абун гъов гӀибадат гьабулев чияс асда абураб? Щайгурелъул, لعظم قدر نفسه عنده, гъосда живго Аллагьасда аскӀов кутакав чилъун вихьиялъ. Дун гӀадинав чиясе гьеб адаб тараб жоги гьабун, толищ мун Аллагьасали бихьила. Дун гӀадинав чила гъосда жаниб бугеб гьаб нафсалъул кӀодолъиялъ. وأن الإساءة إليه عند الله عز وجل عظيمة, гьанже гьаб жиндие гьабураб квешлъи Аллагьасда аскӀоб цӀакъ кутакаб кӀудияб жо бугин, لا يغفر الله تعالى, Аллагьас чуризе рес гьечӀеб, لموضع العبادة والسجود, дун гьадин гӀибадатги гьабулев, суждаги гьабулев, динги гьабулев чи вуго дун, гьадинав чиясе гьабураб квешлъи Аллагьас чуризе рес гьечӀебгӀан кутакаб квешлъи буго дуца гьабулила абун, живго гъосда вихьиялъ. لأنه عد نفسه عظيم القدر عند الله. Гъос жиндирго нафс рикӀкӀана Аллагьасда аскӀоб къадру тӀадегӀанаблъун. فجمع بين عجب وكبر واغترار بالله تعالى. Гьас гьагъаб бакӀалда жани чам гӀасилъи мунагь бачараб? ГӀужбу, живго жинда лъикӀ вихьи, кибру, чӀухӀи, Аллагьасдалъун игътирару, Аллагьасдалъун гукки. Аллагьасда аскӀов жив кӀудияв чи вугилан, толищ мун Аллагьасали бихьила абун, ракӀалде ккун, Аллагьасдалъун гукки. إن عيسى عليه الصلاة والسلام, ГӀиса авараг, خرج ومعه صالح من صالح بني إسرائيل. Гьав цо нухалъ къватӀив вахъана, асда цадахъ вукӀана Бану Исраилазул цо лъикӀав чи. فتبعهما رجل خاطئ مشهور بالفسق فيهم. Гъозда жани квешлъиялдалъун, гӀасилъи-пасикълъиялдалъун машгьурав цо чи азда хадув вачӀана. فقعد منتبذا عنهما منكسرا. Гьанже гьав кӀиясухъеги балагьун, дове нахъегӀанги чӀун, гӀодовги чӀун, ракӀги бекун, вала жиндир квешлъи, гӀадазул лъикӀлъи абуна гъадин пикриялда вукӀана. فدعا الله سبحانه وتعالى وقال, гъадин пикриялда вукӀун ас гьарана: «اللهم اغفر لي», Аллагь, дуца дир мунагьал чуре абун. ودعا هذا الصالح, ав вихьараб мехалъ дов ГӀиса аварагасда рахъ вукӀарав лъикӀав чияс гьавулев вуго дугӀа: «اللهم لا تجمع بيني وبين هذا العاصي», гьал мунагьал гьарулев гьав чиги дунги данде гьавуги. Гьадав чи дида аскӀой виччаге, гьадасда аскӀой дун виччаге, ниж кӀиего данде гьавуге. فأوحى الله تعالى إلى عيسى, ГӀиса аварагасе вахӀю рещтӀунеб буго Аллагьас: «إني قد استجبت دعاءهما جميعا». Дица дов жиндир мунагьал чурейилан живго гӀодовегӀанлъун вихьун, азул лъикӀлъиги бихьун, ракӀги бухӀун гьарарав дов квешав чиясулги, живгоги тӀадегӀан вихьун, лъикӀ вихьун, гьададина квешав чиясда аскӀове дун гӀадина лъикӀав чи виччаге, ниж кӀиявго данде гьаругилан живгоги лъикӀ вихьун, гьав кӀиясго гьарараб гьари жинца къабул гьабунин. رددت ذلك الصالح, дов лъикӀав чиги жинца нахъе чӀванин, гъовгун данде гьавичӀил жинца гъов, وغفرت له, досул мунагьалги жинца чуранин. Мунагьал чурарав чиясда аскӀой жинца гъовги виччачӀин. Цинги, гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ гьедун абулеб буго: «والذي نفسي بيده», дир нафсалъул кверщел, ихтияр жинда кодоб бугев Аллагьас хӀайги абун гьедулев вуго дун, «لو تذنبوا», нужеца ракьалда гӀадамасги мунагьал гьаричӀунани, «لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون». Нужги рацӀцӀун нахъе рачун, Аллагьас рижизе руго мунагьал гьарулел лагъзал. Щай? «فيستغفرون الله», эз Аллагьасда мунагьал чуриги гьаризе буго, эзул мунагьалги Аллагьас чуризе буго. Амин, аварагас. Гьанже доб аварагасул хӀадисгиха: «شفاعتي», дир шафагӀат. Гьадаб аварагасул равзаялда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялда, чӀахӀа хӀарпаз меседил хатӀалъ, гьадаб цебе, гьадаб гӀаламалда цебе хъван буго гьаб хӀадис. «شفاعتي», дир шафагӀат, «لأهل الكبائر من أمتي», дир умматалъул чӀахӀиял мунагьал гьарулел чагӀазе букӀине буго дир кумак. Абурабги, гьанже гъоб хӀадисалъул лафз ракӀалде щолечӀо дида, гъолъул мекъи ккезе биларо, магӀна гьадинаб буго цоги хӀадис, добаго хъван бугеб. Цинги дир шафагӀат букӀине буго дир умматалъ чӀахӀиял мунагьал гьарулел чагӀазе, эб дир шафагӀат букӀиналда божулел чагӀазейилан. Божулел. من لم يؤمن بها لم ينلها. Долда божулел чагӀазе эб дир шафагӀат щвезе гьечӀо абун. Хадуги хъвалеб буго эб хӀадисалда. Цинги гъоб гьаб чи нилъ гуккизе рес бугеб бакӀ буго гьабха. Кинан? Цинги цоясда ракӀалде ккунха, ва дун гьадинан, цинги мунагьал гьарулев, как-кӀалги гьечӀев чи вукӀиналъул, ва ал мунагьал гьарулел чагӀи, лъикӀал чагӀи рукӀун ругури ал, абун ккезе бегьиларищ цоясда. Цинги гъодинан мунагь бецци, тӀагӀат каки гуро гьаниб жаниб бугеб. Мунагьал гьарулев чи вецци, тӀагӀат гьабулев чи каки гуро гьаниб жаниб бугеб. Гьеб гуро гьалдаса босизе кколеб жо. Гьалдаса босизе ккола Аллагь балагьулеб бакӀ ракӀал рукӀин. Аллагьас основной кӀвар кьолеб жо ракӀ букӀин. Цинги цо чи вукӀуна, цинги ивила, цинги рекӀелъа лъикӀав чи вугила, жиндир тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе щибизейила. ВукӀун цо-цо чи. гъодин вукӀиналда абулеб жоги гуро гьаб. Гъодин рукӀине бегьуларо. ТӀасанги гӀибадатги гьабизе ккола, динги гьабизе ккола. Амма гъолде мугъчӀвай букӀин бегьуларо. Жинца гьабураб гӀамалалда мугъчӀвай, надежда Аллагьасде букӀин ккола. Аллагьасул цӀобалде букӀин ккола. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер гӀадан алжаналде унаро нужеца гьабураб гӀамалалдалъун. Мунгищ унарев, Бичасул авараг, абун гьикъана асхӀабзабаз, дунги унаро. Вагь. Гьебмехалъ нижеца гӀамал гьабиялъул пайда щибха, Бичасул авараг, гьабичӀогойищха тей гьабе? ГӀамал гьабидаллъидалха Аллагьасул, гъоб гӀамалалда хурхунлъидалха Аллагьасул цӀоб бачӀунеб. МугъчӀвай гӀамалалде букӀунге, цӀобалде букӀа. Цинги хадубги доб гьаб цо актуальный, нилъер гьабсагӀат заманалда хурхараб жоялде бачун абулеб жо буго дир гъоб. Жакъа гьале нилъер Дагъистаналда гьарурал теракталги, гьаб тӀогьа-гӀанхъиги, цинги дол ягьудиязул, жугьутӀазул, цинги насраниязул гӀибадат гьабулеб бакӀалда тӀаде кӀанцӀи, дол чӀвай-хъвехъун рай, цинги гьал жал нилъеда рихьанаха. Гьанже нилъеда лъала нилъер имам Шамил, цинги дуниялалда цӀар рагӀарав, дуниялалъго къабул гьавурав чи вукӀанаха гьев. БакъигӀат аварагасул яс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ПатӀиматида аскӀоги, радияллагьу гӀангьа, аварагасул имгӀал ГӀаббасида аскӀоги жиндие хобги щварав, цинги 10 000 чиясда вихьанил абулаха, дов Мадинаялде щун, дов жив гьадинан витӀун вукӀун ватани, жив витӀун вукӀин, жиндир ракӀ гӀодобе биччазе гӀаламат бихьизабилан абураб мехалъ, хабалъа къотӀибе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Шамил имамасухъе кверги бегьараб, кверги босараб, гӀакълу-лъаялдаса гӀадамалги араб. Гьеб жо аза-азар гӀадамазда бихьараб жо бугил абулха, бицен буха гьединаб. Цинги гьев Шамил имамасул капурзабаздехун, даже об заман гъазаватуй заманха, военное время даже. Гъозул церковал, синагогал, гъозул гӀибадат гьабулел гӀадамал, гъос уважать гьарулел рукӀарал куц, гъозе, гъоз чӀезарун рукӀарал гъозе гӀибадат гьабизе бакӀал. Гьелеб жо нилъеда лъала. Гьеле гъолъ цо хасал гӀадамал рукӀуна, жодор мурад билълъанхъизе букӀине, цо машгьурал Шамил имам гӀадинав, цинги гъодинал машгьурал чагӀи жодор целалъе использовать гьавулел нахъа мекъал мурадалги ругел. Ав кутакаб рагъухъан вукӀана, гъос капурзаби гъурулел рукӀана гури, гъос гъазават гьабулеб букӀана. Ва гъос даже военное времягицин гъос гъозул гьабулеб букӀара адабги, гъов гъоздехун относиться гьабулеб букӀара куцги, гъов тӀарикъаталъул устар вукӀаравлъи, гъов щай бахчулева? Накъшубандияб тӀарикъаталъул устар вукӀаравлъи, Гену росулъ къватӀал цӀун рукӀанаанила рачӀунел муридзабаз, гъосухъе кколел муридзабаз. ГъазимухӀаммадги гъовги тӀарикъаталъул устар вукӀаравлъи, Жамалуддин Гъумукъи, МухӀаммадул Ярагъи тӀарикъаталъул устарзабазухъ мутӀигӀлъун гъозда дад бан гурого жо гьабуларел чагӀи гъов рукӀаравлъи. Гъов Абул ХӀасанил АшгӀариясул гӀакъидаялъул чагӀи рукӀаравлъи. Цинги жакъа Абул ХӀасанил АшгӀариясул гӀакъидаги бегьулареб, Аллагьасде гьечӀел сипаталги гӀунтӀизарулеб, дов Шамил имамасда нахъе рачун гъазават гьабулел гӀадамазе бицунеб жо буго дир гъоб. Дов кӀочонтизе бегьуларо. Цинги гьеле гьеб буго, гьанже дов Аллагьас гъоб лъицани мунагьал гьарулел рукӀинчӀеяни, жо рукӀине аварагасул шафагӀат. Аварагас кумек лъие гьабизе букӀараб? Аллагьас мунагьал лъие чуризе букӀараб? Опять-таки, мунагьал гьариялде гӀадамал гьесизари гуро гьаб. Аллагьасул хӀикматги, Аллагьасул цӀобги, бичӀчӀиги, нилъер мугъчӀвай нилъерго гӀамалалде букӀунгутӀиги, гӀамалалъухъ балагьун гуккизе бегьунгутӀиги бичӀчӀи буго гьабаалда бицин. Гьеле гьеб букӀуна жакъаги нилъер муфтиясги, тем более устарас, гьев вуго дов Шамил имам вукӀарав накъшубандияв шайхги вуго гъов. Гьагъавго Абу ХӀасан АшгӀариялъул гӀакъидаялдаги вуго гъов. Гьагъавго Шамил имамас гӀадинавги, дов аварагас гӀадинавги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол ягьудиязулги, насраниязулги, цинги дозулго хӀалрекъезабиги, гъозулго данчӀваялги, горбода крест барав чиго гӀоло чӀан вихьараб мехалъ, дугьехун вуссине кколаро чи. Бокьарав чинго гӀоло чӀезе ккола гъов. ХӀалги рекъезабизе ккола, жаниб къватӀибе бачин ккола, тӀабигӀат берцинги бихьизабизе ккола. Цинги абаалда бихьана нужеда гъо Абу ГӀаббаси Мурсияс вачӀарав чи вихьун, дов кин жо гьабулев вукӀара, даже квешав чиясул адаб цӀикӀкӀун гьабулев вукӀара лъикӀас досагицин, гъосул жаниб бугеб рахъ бихьун. Цинги Аллагьас лъикӀаб хъваматаги, хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, мекъаб мекъалъун бихьизабеги. Аллагьас гьелда нахърилълъине тавфикъ кьеги. МоцӀрол ахирисеб рузман, фонд «Инсаналъул» сбор. Цинги рузман къоги буго, лъагӀел ахирги буго. إنما الأعمال بخواتيمها, ахиралъухъ балагьун. Цинги лъагӀалил хӀасил лъагӀалил ахиралъухъ балагьун букӀин бегьула. Аварагас абулеб: «إنما الأعمال بخواتيمها». Ахиралъухъ балагьун кьола къимат. Закат лъагӀалил ахиралда бахъула. ГӀумруялъ нанулев вукӀаниги, лъагӀелалъ нанулев вукӀаниги, ахиралъухъ балагьун бахъула закат. Цинги ахиралда бараб жо гӀемер букӀунелъул, цинги садакъаги кьезе, лъикӀал гӀамалги гьаризе Аллагьас квербакъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.